Adorak sotapuka perminggota, jumolo mahita martang yang nahohom, dirohatabe martang yang mahita. Amen. Tapuji ma debatata marede mahita. Hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, dileot tu hita sada anak, pape tu abarana dosogot harajaon, jalabahenonna goarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng ni leleng na, raja ni hadameon. Eddeho kamu masada eddenai baru di Jehovah, eddehon ma Jehovah, ale sadok tanoon. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akasi pelebegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akan abinahen nai, marsoba mahamu tu Jehovah, marpahean na marhadohuan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita, ale debata amana di Banua Gijang,
Puji-pujian hasangapon dohot hamulateon husapahok kami Tuho. Marningot si lehon-lehon mindi nabalga Tuhami jolma na di perdangolanon. Ima anakmu, Yesus Kristus, na sinurumisian banua gijang alani hami. Gabe na dangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem. Asa mamora hami, say rajai jala togu-togu hami marhite-hite toddim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinat patarmi ni anakmi. Amen. Tangi hok kamu mapati ni debata di mingguta sadarion imana dienet sian Efesus 4 ayat 24. Jala sulukok kamu mah jolmana ibaru natinopas sumatu debata di bagasan hati gorad dohot hapolinon namar hasit tongan ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Tato poti madu sata tuadopan di debata martangyang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Parasi roha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa. Dohot pangalosyon nami na gudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen.
Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Sato kidohu tadi koko, alai pa pungu-pungoku maho muse marhite-hite akka asini roha godang. Taga di papiar-piar ni murukhu, hutabunihon bohiku satokin maradut poko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asiaku doho, ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Tajaha mahata ni debata epistel minggu sadarion imana dienesian Yesaya 52 ayat 7 sahatu ayat 10 tajaha margati sorin. Lehek nai di atasnya kadolo akapak ni perbarita nauli napa tu begehon hadameon nama maritahon barita nauli napa tu begehon hatuaon nama doktu sion debatam do bangkit raja. Pangiar ma suara munarap marulo polok mahamu alea kapasi-pasi ni Jerusalem aidung ngamar pangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga di palua Jerusalem. Ima sahatna martua do akkana tumangion hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsyautai
Songon nahina tidakon di dong atas saha porsiao di sadok portibion rak mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pergugu na suatu dosan natu mo palangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai imana tinuhun si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang suhabua. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinas silang na tua tu banua toru na mula manguldo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea di tondi Porbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen kana badia dohot di hasasani dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak dohot di ngaluan na soras sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di huriatta namasa di bagasat saminggon. Tikting namasa di HGBP Sutoyo Minggu 26 Desember 2021. Na parjolo goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu pesta paduahon parningotan ari hatu tubuh ni tuata Yesus. Topik minggu gabi daging ma hatai. Na paduahon dana na sorang. Kamis tanggal 2 Desember 2001 di basa-basahot tuhata sada dana bawa di keluarga Rio Jordian Simajutak inangi Intan Sutari Sihombing. Alamat Jalan Kesadaran Opat nomor 67 Sektor Penas. Hipasdo danahi suang soni nang natorasna. Napatuluhon padidion nabadia. Sadarion Minggu 26 Desember 2021 nunga di patupa huriata padidion nabadia tu akka danak ruas ni huriata di ibadah pukul 8:30 wib. Torok ni nama dohoti padidioni 20 halak. Napapaton peliat tujolo ni langkatan. Sadarion Minggu 26 Desember 2021 dung sipul jamita papungu peliat tujolo di langkatan dohita haperlua tu radio bona pasogit lasma rohata pasahatom peliani. Napalimahon jadwal perayaan Natal dohot ujung tahun di HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 26 Desember 2021 pesta Natal paduahon ibadah masuk pukul 6, pukul 8:30, pukul 10 sada, pukul 10:05, sahatu pukul 10 wib. Hari Jumat tanggal 31 Desember 2001, ibadah akhir tahun masuk pukul 14:30 bahasa Indonesia, pukul 16:30 bahasa Indonesia, pukul 10 siang wib bahasa Batak. Hari Sabtu tanggal 1 Januari 2022 Patupau ni huriata do pertangyangan tahun baru masuk pukul 10 wib. Napon pembagian bingkisan Natal. Hari Senin tanggal 27 Desember 2001
Patupao ni huriata do ibadah masuk pukul 10. Dung sipul ibadah udu tatama pasahaton si palas roha tu akka nababalu ama ina dohok nasopot somarama somarina yati piatu ruas ni HKBP sutoyo dohok patupahon ulaon nabadia tuaka ruas na marsahit manahun di bagas nabe jala narade napapituhon berita habot ni roha nunga jumbolo marujungolu ruas ina Sri Juliani Boru Marpau Selasa 21 Desember 2021 tutup umur 40 tahun hinabaluhon ni amata Rudi Antoni Simanjutak sian sektor Halim tuhat tamah mga pulisudi keluarga na ditinggalhon napawaluhon sumbangan di jalo huriata do sumbangan siang keluarga pertemuan si Mamora sia sektor SMA SMA bunga altar tu minggu 26 Desember 2021 hamulateo nasida diramoti tuhatta jala sehat sude keluarga di pasu-pasu tuhatta mah napasahaton sumbangani laho pasikopot titingon boy mata jaha di titing cetak di huriata songonima saat dititing di huriata di minggu sadarion di pasu-pasu debata mahita saluhutna botima. Marede mahita siap buku ede nomor 62 ayat sada dohot na mangihut jala tapasaha ma pilihan parjolo dohot paduaon.
Dameni debatana sumurung sianu salhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ala pesta Natal na badua hodon. Mupikir da pola salah kami medok. Selamat Natal marita salhutna. Ido. Tupe pesta paduahon sasitongna balgadui. Ido benna ikut 2 hari ta pestahon. Elilidipe ko tetap do 5 igalaki. Ala pesta Natal na badua oddo. Olan inian berbeda sekali dua teh. Semangat ni jolmai naro dibandingkan natuari. Iya, alai tetap mahita berharap rana sida mendohoti secara live streaming mudah-mudahan. Hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Hatan di debatan naga bejamita di hita ima di Evangelium si Yohanes. Mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 lalu. Yohanes sada ayat 14. Sahat rodi ayat 10 lalu. Ujahama tutonga-tongata takasma tapayuti hubbe di bagasan rohatta. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaun. Jadi huidahami ma hasangaponna. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Dia tidakon si Yohanes do ibana ainin nama oddo ibana nahudoki naro sian pudiku jumolo do ibana adong asaau ai parjuluhiad do ibana ai sian hamorauna do saluhut kita majalo ima asini roha nasomar namotok ai marhite sian si Musa do dilehon anggopatiki alai hinorkon ni Yesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan dangdung adong namarnida debata anak nasasadai nadiapuan niamai ibana do mamarita hossa ima sahat ni turpukta topik ta ima gabe daging ma hatai. Firman itu telah menjadi manusia. Hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Upikir ratado pe di parningotan ta padohan na madok tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Artinya kita harus mengenal seseorang sebelum kita betul-betul dapat menyukainya. Jadi kalau kita tak kenal orangnya, maka susah untuk kita menjadi suka dengannya. Hamuna na hinaulongan, molo naing manadda sasahalak kita, totu kupikir ikon na leonotta do perhatiatta tu ibana. Ikon na leonotta do tikitta tu ibana. Kalau saya mau mengenal seseorang begitu bukan? Itu na biasana. Bahkan ikon na pinajonok do niriniba tu ibana. Ikon na lehonot do nakisongo na udoki tikita makatatai rapdoho tibana. Bahkan ikon naheado hita rapdoho tibana di dalam suka dan duka. Dungi gabi taboto ma wado tahe. Boy do ibana dongan dilas ni roha nang diarsak ni roha. Boy do ibana dongan rap mekel dohot dongan rap tangis. Amang inang na hinaulongan sudeta hita na pungurison tiki poso kita at dorang sosau kita berkeluarga. Upikir
ala natatadda do gabi tuhuma holong ni roha. Ido nabi noto dah dakuboto asing nabi noto muna. Saru padonian oleh ate mamang ngulu saru padope. Dung berkeluarga kita sekian tahun. Satabihamu dung tatadda keluarga tai dung tatadda ripet tai. Suku-sukun baru tahe gabilam tabba do holong ni rohai. Baru halus na tahe. Anu mulu kubering tu toru kubering ina takku. Tak tahu suku nok mana senon. Di mana-mana boto tabbaru marangdang. Mula neng boto muna Roma tu jauh nabi. Satawi hamu mang manangga beta dok do di tonga-tonga ni nguluta. Ayo dong berkeluarga ternyata salah dua menadai mana. Padita nami. Toy mak. Dia pusi mana hana. Adorana. Na utung nama dong holong ni Kristusi mia diau. Narong nama holong ni Kristusi tinggal diau. Alana ahena. Cinta. Berarti lagi utok kamu perkembangan dia ke lagu HP. Alana cinta sejati do. Adang ibu tamu lagu hai sapalan aku pilit. Boy do si anak kaidai hu pikir arong do dapat persiajaran. Alana dakola lagu pertodion lagu rohana pe boy do manaba. Manaba imun. Mulai persejarah kamu arong do nama dok akapar kesehatan mulu maredi ba. Itu bisa menghilangkan stres. Gabe lancar do peredaran ni oksigen tu darah. Tak prosehamu? Bukti kamu ngosok prosehamu. Biasanya nak kana ringkas marede, apalagi arede pertodion. Awek muda dui. Malu do matuai dauni. Ale bolo salah mapuk kamu mau. Idok nakin ala narong nama cinta sejati do. Imanakin songon lagu sapala nau kupilit. Buka mo di YouTube dah, tabu do lagu. Arok pola marid dia. Ngai paingo inat tahun nakin au sejabu, nak kumarid dinda ala kucoba nakin membuka YouTube. Idok kan tohoro dah orang jutang bohong au. Alana mulu ibu buka YouTube pagi-pagi bang radio. Ati nang marid di ora. Awas ingat tuh. Jika bidang mulu marid di ba. Asa tada natabba kolong ni rohak kutibana. Nang nalan na birda. Ido. Ay kata-kata na ikan sapalan na kupilit, sapalan na kutodo. Manang pinamasa. Hokopok kuna maho. Itu dah. Setia sampai mati. Ini bukan hanya janji. Unak polau beho sanksi. Cinta sejati. Ho nama diau. Au nama diho. Cinta sehidup semati. Puasalau majau katai. Karena ada di situ kata-kata yang bisa menguatkan kita dalam hubungan suami istri. Itu dah. Ya orang murah-murah madok sirang nama kita. Hokopokku do. Songod dia peho. Cinta sejati. Digijang dicintaki arong cinta ni Kristus bangolo di bakasanau. Jadi do mak tasya unak bola muruk ko bolo maredio se gijang. Kata-kata na toho ido hubain. Na batuluhon satabihamu manginang manang dung tatadda keluarga tai gabe tadok do. Lubi habe
sian nahu parsitai, lobi HP sian nahu hirimi, di batu duhoni mana do. Ternyata setelah saya jadi sama dia sekian tahun, rupanya banyak sekali yang tidak kuduga dia tunjukkan kebaikan-kebaikannya di tengah-tengah kehidupanku. Ima go baran ni jolma hamuna kadamang dainang lau manadda dongan na jolma. Hurian itu hatta alai sipata setawi hamu gabi di bait jolma ido cara nasongoni lau manadda Tuhani. Ngata boto di hapor siota di teologi nang jujut tapai utigut molosian usaha ni jolma ido dang boy hita manadda di bata. Tidak ada seorang pun manusia kalau dari usaha dan kekuatannya untuk mengenal Tuhan. Karena Tuhan itu tidak terselami pikirannya. Hita jolmana terbatas lo manadda naso terbatas. Alana hudok nakin terbatas do gogo do usaha lo manadda di batari tonga-tonga di ngolutta. Ido hamuna na hinaulongan gabe Roma de bata di bagasan Kristus Yesus tu portidion lau patadahu dirina. Marhite na di patadahu de bata dirina di bagasan anakna Yesus Kristus. De bata gabe jolma di bagasan Yesus Kristus. Allah menjadi manusia di dalam Yesus Kristus. Hamuna na hinaulongan di turpuk tahun di patuduhon jala dia tidak kon si Yohanes do. Yohanes lewat nats kita ini dia memperkenalkan siapa Yesus yang dia kenal itu. Itu nakin netaida di bagasan turpukon. Siapa Yesus yang dia kenal itu yang diterangkan di dalam nats ini. Barbasa Indonesia mau apa yang hubiar segijang arong do karema aja tong. Sotong suetan dan sotong suetu don jamitan norakku. Na berjolo nakin dia tidak posisi Yohanes do tuhatai hata marang firman. Itu nakin da berjolo. Di hata gorik di dokmai logos. Dipakai si Yohanes samuna na hinaulongan hata logos untuk menekankan bahwa firman itu adalah seorang pribadi dan sebuah pesan. Karena melalui Yesus anak Allah itu, bahwa Yesus itu adalah sebagai perantara untuk menyatakan kehendak Allah, untuk menyampaikan perintah-perintahnya. Di bagasan turpukon dia tidak kodo Yesus Kristus si imahata di debata na gabe jolma gabe daging mahatai debata na pajonokon dirina di bagasan Yesus Kristus debata na Immanuel di bagasan Yesus Kristus rap do kita dohot debata itu nakin na taida di son debata na berinkognito Allah yang datang mengunjungi Anda, mengunjungi kita lewat Natal ini di dalam Yesus Kristus. Nah paduangon di hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus, di bagasan hadiron di Yesus Sino, gabe takas pada daun di jolmai di debata. Orang bisa mengenal Allah itu lewat anaknya Yesus Kristus. Uju di danasida Yesus laos dos doi namar nida amai. Itu di turpuk tahun. Ma jalan mau tapatakas Yohanes saploba Asia na marnida au marnida amaido. Nama kaholongi Yesus do amai dohot nama kaholongi debata ama. Jadi siapa yang mengasihi Yesus maka dia juga mengasihi Bapaknya. Na batuluhon sia turpukon nakin dia tidak kodo dang masohot asini roha di debata. Dak kolas sautik dak kaulan di sada partikian alai hamuna na hinaulongan di hati dak kodo jalata hati dak kodo nasai martabatabado asini rohana na tapak kilalahon di bagasan mulutta
marhiti turpukon di pabotoko tu hita holan di bagasan Yesus Kristus do jupak kita asini roha dohot hasit tongani aidang marisuak kape harono di Tuhan Yesus Kristus tu portibion gariada tahe makorhon halalas di roha godang di bagasan ngulutta hamuna hurian itu hatta berarti marhiti pesta Natal na padua honon dipaingot doa dohot tamu Natali nasasitong na ima naung gabi daging dohatai jalamian di tonga-tongata nungaro tu hatta jalamian do ibana rap dohotau dohot tamu atong hamuna na hinaulongan di bagasan ukap ni rohatta jakok kamu ma tajakum ma Yesus Kristus isi lehon asini roha alana mulut tajakko ni bana mia ni mana di bagasan nguluta di silo kita jupangan aha jupangan pasu-pasu di silo kita jupangan asini roha mulut tajakko ni mana mulo mia ni mana di tonga-tonga ni nguluta namar lapatan doi hamuna na hinaulongan mulo nunga tajakko ni mana mulo ibana mian di ngulukku di nguluta satabi hamu daksay lomoni rohat tabe naseta patujulu bukan lagi kehendak kita yang selalu kita kedepankan kalaupun kita punya keinginan punya kehendak tapi itu harus kita sesuaikan dengan kehendak siapa dengan kehendak Tuhan molo tajakon jalamia di mana di bagasan nguluta hatana do nagabe ojahan di nguluta kalau dia sudah tinggal dalam hidup kita berarti firman-Nya itu harus kita pakai harus kita gunakan menjadi pedoman dan petunjuk di kala hidup kita susah ataupun senang songonido halak namar Natal marhiti turpukon nama jakon Yesusi jalamian di bagasan nguluna na paduakon di hamuna na hinaulongan debata narade gabe jolma di bagasan Yesus Kristus aha malapatan ni tubuh ibana di bara dipinahan Yesus itu bersedia datang ke dunia ini itu artinya apa Natal itu menggambarkan kesederhanaan Natal itu menggambarkan kerendahan hati berarti tadda hasirepun ni roha doi amanginang aiko namarhiti daga bejolma doi bana asa terjalo roha ni jolmai pakokopon di debata di bagasan Yesus Kristus Natal adalah tanda kerendahan hati yesetawi hamu mulu halak namar Natal habe dak tubuh begijang ni roha di bagasan nguluna itu dah. Jadi kalau kita masih tinggi hati, kalau kita masih sombong, jangan-jangan makna Natal itu belum mempengaruhi kehidupan kita. Karena Yesus datang dalam kesederhanaan, dia rendah hati. Di ulang arung kita na sombong marang na margijang ni roha. Itulah orang yang bernatal lewat pesan Natal dari Nats ini. Hamuna na hinaulongan na batuluhon halak namar Natal ima halak na manada dirina dohot dengkan. Artinya kalau saya bernatal berarti saya tahu apa kelemahanku, saya tahu apa kekuranganku. Itu dah. Halak nama nada Tuhani dohot dengkan itu halak namar Natal. Kita dari mana Tuhani dohot dengkan berarti totong doi bana setia tu debata, totong doi bana makaolongi debata, totong doi bana jonok tu debata, totong doi bana menyembah Tuhan meskipun punya pergumulan, punya suka dan duka, dia tetap dekat kepada Tuhan. Songonido halak namar Natal, nama nada dirina, dohot nama nada debata. Halak namar Natal hamuna na hinaulongan ima halak sibuan lasti roha di bagasan ngoluna.
Dia bawa sukacita. Yesus datang ke dunia ini menunjukkan perhatiannya, menunjukkan kepeduliannya supaya kita bersukacita. Ada Tuhan yang memperhatikan kita. Ada Tuhan yang menunjukkan kasih-Nya kepada Anda dan saya. Alania hamuna kadamang dainang dinatalon dohonot tama di tonga-tonga di keluarga ta. Kalau saya sebagai bapak, saya boleh tanya istri saya, ahado inang nanaing sipatu pauku tuho, apa yang mau saya buat kepadamu supaya kau bahagia, supaya kau senang di Natal ini? Demikian sebaliknya. Dan kita juga sebagai anak di Natal ini boleh berkata kepada orang tua kita, mama, papa, apa yang harus saya lakukan di Natal ini supaya Bapa dan Mama bahagia di Natal ini. Tapi biasanya orang tua selalu mengatakan apa? Mu bapa ho gelekku itu teh. Itu dah. Iko peduli baho. Ikon holong maho tunatorasmu. Unang saya margim beho. Unang sampai begadang beho. Ya, itu bisa saja sebuah kerinduan hati dari orang tua. Karena apa? Natal itu seakan tidak ada maknanya tanpa pertobatan. Aro na boy beno kuda pasuna koroham. Tokoma oi kosongono doho olo hulaope. Ketika itu kita lakukan, pasti orang di samping kita akan berbahagia. Itulah Natal itu. Karena itu mari kita tanya setiap pribadi, apakah sebagai anak, sebagai suami, sebagai istri, sebagai ibu, sebagai orang tua di tengah-tengah kehidupan kita. Mari kita tanya di Natal ini. Karena Natal itu adalah membawa berita sukacita. Supaya dalam Natal ini saya bisa membuat orang tua saya, anak-anak saya, suami saya, istri saya berbahagia. Tapi tanya, mana tahu ada yang tersimpan di hatinya. Apa yang harus kulakukan? Asa binar pardo pahomu di Natalon. Alai satabida kita kamada alamau. Arang tu si bata inay mabiar mabereng amat tanah gabi solo madok si dononna adong bulurok no gabi muru. Daksongon kita kamakan. Dang dah. Mulai dok ko do labok. Mulai dok ko datong. Bapak tasya. Enga mulai marbot tar ko bereng kumismi. Etong chat joy. Sasongon na poso huida torusin na. Isi na muru kati. Tapi mari kita melihat itu sebagai bentuk kasih sayang mereka di Natal ini kepada kita. Kalau kita diingatkan supaya dia bisa bahagia. Supaya kita, seisi rumah kita benar-benar berita sukacita itu menghidupi setiap kita di tengah-tengah keluarga kita. Amin ma. Martangyang mahita. Mulia hati ma Tuhan, terima kasih Tuhan untuk firman-Mu yang telah berbicara lewat khotbah hari ini di pesta Natal yang kedua. Ya Tuhan, di Natal ini kami boleh beribadah. Kami boleh lebih bebas mengikuti ibadah di gereja. Karena level 1, 75% bisa hadir di gereja HKBP Sutoyo ini. Bahkan menurut aplikasi Peduli Lindungi bisa 1.000 orang. Paling tidak situasi itu juga menambah rasa sukacita kami di Natal ini. Tapi ada yang paling hakiki di tengah-tengah kehidupan kami. Baik sebagai anak, sebagai orang tua, sebagai suami, sebagai istri, sebagai opung pun. Agar sukacita Natal itu, agar kebahagiaan Natal itu menjadi tinggal di hati dan hidup keluarga kami. Tidak salah juga kami kalau bertanya kepada setiap orang-orang
di tengah-tengah keluarga kami yang kami kasihi. Apa yang harus aku lakukan di Natal ini? Apa yang harus aku tunjukkan supaya di Natal ini Bapa dan Mama bahagia? Apa yang harus kami tunjukkan sebagai orang tua kepada anak-anak kami supaya berita sukacita Natal itu juga memenuhi rumah tangga kami? Apa yang harus kami lakukan sebagai orang tua yang membuat anak-anak kami bisa bahagia? Karena apalah Natal tanpa adanya transformasi kehidupan. Karena itu Tuhan, terima kasih atas firman-Mu yang sudah berbicara kepada kami, agar kami bisa bahagia, anak dan orang tua, di tengah-tengah perjumpaan kami dalam Natal ini, di tengah-tengah rumah tangga kami. Biarlah kami di dalam kasih boleh berbicara dari hati ke hati. Itu kami mulai dari orang tua yang berbicara dulu kepada anak-anaknya, orang tua yang berbicara dulu sebagai suami dan istri di hadapan anak-anaknya. Ketika kami orang tua mau menunjukkan dan mau berbuat yang lebih baik, sikap suami kepada istri, istri kepada suami, dan itu didengar dan disaksikan oleh anak-anak kami, maka kami percaya anak-anak kami juga akan meniru kami sebagai orang tua. Terima kasih Tuhan. Kiranya di Natal ini sukacita melimpahi kehidupan kami sebagai orang tua, suami istri dan sebagai anak-anak kami. Agar kasih berkat Tuhan itu memenuhi kehidupan kami, sehingga rumah tangga kami menjadi palungan yang indah di tengah-tengah kelahiran ataupun menyambut Engkau Tuhan. Engkau bertahta di tengah-tengah rumah tangga kami, Engkau berkuasa memimpin kami, sehingga kami pun memperoleh berkat dan sukacita yang tidak terhingga di dalam kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, berkatilah jemaat-Mu Tuhan, mulai dari sekolah minggu, remaja na pasobulong, ama, ina, lansia, nababalu ama, nababalu ina, akaupung, pasu-pasu manasida sa luhut na Tuhan. Berkatilah mereka semuanya Tuhan, jaga dan peliharalah mereka Tuhan, setiap pribadi, setiap keluarga. Kiranya Kau berikan ke mereka kekuatan, kesehatan, semangat dan panjang umur, sukacita di dalam Tuhan. Kau pelihara hidup mereka Tuhan. Kau berikan apa yang menjadi kerinduan di hati mereka. Kau cukupkan segala kebutuhan mereka. Dan apapun yang menjadi pergumulan mereka Tuhan, kiranya Engkau yang campur tangan Tuhan. Karena mereka terbuka berdoa, memohon pertolongan-Mu. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Kasihanilah Tuhan mereka, supaya Tuhan bermurah hati menyatakan kuasa-Mu, bahkan keajaiban-Mu di tengah-tengah kehidupan mereka, karena belas kasihan Tuhan kepada mereka. Terima kasih Tuhan. Berkatilah kami sebagai orang tua, supaya kami bijak, supaya kami semakin bersabar di era yang maju ini, supaya kami tetap menjadi orang tua yang terus bersemangat dengan rendah hati, mengajari, menuntun mereka, mendoakan mereka di tengah-tengah kehidupan keluarga kami. Anak-anak juga supaya taat, patuh kepada orang tuanya. Anak-anak juga mau memakai waktu dengan baik untuk belajar, untuk bekerja, dan menunjukkan perhatian dan kepeduliannya kepada orang tuanya. Tantangan yang kami hadapi sekarang ya Tuhan, karena era digital ini, gadget terkadang membuat anak-anak kami kurang memperhatikan kami, karena mereka asik dengan dunianya. Karena itu Tuhan, apapun yang menjadi kerinduan kami di Natal ini Tuhan, tetaplah Engkau memberkati anak-anak kami Tuhan. Jagailah mereka dan peliharalah mereka Tuhan. Biarlah Roh-Mu berbicara di hati mereka Tuhan, supaya mereka tetap menjadi anak-anak yang baik, anak-anak yang sopan dan santun kepada orang tuanya.
anak-anak yang gigih, anak-anak yang memiliki iman yang teguh, anak-anak yang rajin bekerja, sehingga sikap anak-anak kami membuat orang tua panjang umur, tambah sehat. Terima kasih Tuhan. Berkatilah Tuhan jemaat-Mu, pendeta, para hadu dan keluarga yang melayani di tempat ini. Satukan kami di dalam kasih-Mu Tuhan. Apapun kekurangan dan kelemahan kami, itu tidak mengurangi cinta kasih Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Di dalam kasih Tuhan tidak ada yang tidak mungkin. Kami boleh sehati sepikir memuji dan memuliakan nama Tuhan. Berkatilah Tuhan jemaat-jemaat-Mu Tuhan yang memberikan persembahan mereka, ucapan syukur mereka, apapun bentuk sukacita mereka Tuhan. Karena Kau semakin menambahkan berkat-Mu di tengah-tengah kehidupan mereka. Kepada yang berulang tahun kelahiran, berulang tahun pernikahan, tambahkan sukacita, tambahkan puji-pujian di tengah-tengah kehidupan mereka. Tambahkan juga kesetiaan dan kasih yang dari Tuhan di tengah-tengah jemaat-Mu yang berulang tahun pernikahan. Terima kasih Tuhan. Kami juga tak lupa mendoakan jemaat-Mu Tuhan sebagai ungkapan syukurnya yang memberikan sumbangan dalam bentuk bunga altar. Kiranya Engkau yang menambahi sukacita di tengah-tengah kehidupannya Tuhan. Berkati dia pagi, siang dan malam. Di dalam pekerjaan, di dalam kehidupannya Tuhan bermurah hati, mengabulkan apa yang dia rindukan di tengah-tengah kehidupannya. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Apapun Tuhan bentuk pergumulan kami, doa-doa kami saat ini, di mana kami merasa doa kami belum dijawab oleh Tuhan. Apapun itu Tuhan yang ada di hati kami pada saat ini, ketika kami bergereja, ketika kami duduk di tempat kami masing-masing Tuhan. Oh Tuhan, Engkau yang menyelidiki hati kami, Engkau yang tahu akan apa yang kami pikirkan dan yang kami rindukan. Apapun itu Tuhan, kasihanilah kami Tuhan. Jawablah itu Tuhan, sesuai dengan waktu dan kasih setia Tuhan. Pada waktunya Tuhan akan memberikan yang terbaik dalam kehidupan kami. Ampuni kami akan dosa-dosa kami Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus. Amin. Kita bernyanyi sambil mengumpulkan persembahan. Oh
Tatangnya kuma piliata martang yang maita. Ali de batama nami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhur si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na melutus. Upasa tami masian na nilehon mitu hami. Pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolob. Pasu-pasu mai jala ramoti asa kuparasea kami pilihanon. Patimbulkon harajamu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai maroha nami marhite-hite tondim. Asalam huta dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata na toktong na sumarmula na sumar pasohotan. Upuji hai maho alas saud sudetahim nang sinakapmu. Adorang sumaruja dope hasianganon. Daktaraba sibolis sinakapmu. Adorang sumaruja dope hasianganon. Daktaraba sibolis sakapmu dang sudat tahim na badiai di bagian dosa nami. Alani holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahini muliati marohanami tuho, ala naung saud sakapmu ima parsurum, di anakmu gabi si palua, jala si pangulu di hami, asa malua kami sian dosa, hamatean doho sian uhum, jala masohot kami mangulahon dosa. Ope, saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, saya bain mahami gabi si luam tu ibana, asa upa ni halu jaun na hami, ala natinaon na berniti dohot hangaluton humokop kami. Asa ibana na puna kami. Jala kami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion. Asa diingon habal gamu dohot haroro ni anakmu gabe jolma. Lau panguluhon kami pardosa.
sai sungguli maka parhalado di huriam mamaritahon barita na uli itu saluhut halak nang patar hasang apommu jalan nang jupang dami dokot kasonangan sai lehon mapitu nau kap tuaka na soporsia dope tuho asaro na sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masaluhur raja dokot kasuruan na asa diboto na sida naung dileokor raja jala Tuhan na sumurungi ro di saleleng nileleng na saya lehon gogo tuaka na dibagasa pangujunan apulia kana marsak jala palua kana targogot saya tatap jala oding kana pinaburu-buru dihalak ala ni gowarmu saya dongani jala pasu-pasu kami sude akan magodang roh danak di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami amin aliaman amin na di banua gijang saya pinar badia magwarmu saya Roma harajaunmu saya saut malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami unak kami togiho tu panguncunan palua mahami sian pangago jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho saya didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaurkon madamena tuton di munabi amin maaf dia kana martangyang dope dihamunaka damang dainang nang naposobulung remaja ti biadong sekolah minggu tong kami namar hubas di pada pukul 10 sada pasahato tuhita selamat Natal marita saluhutna salam sehat tetap semangat horas